Oh, auntie. Buro may jusa. Kiss. Oh, kiss ate. Bobo. Ate. Balik ka dito ha. Balik ka dito ha. Inday, Jessica. Tomorrow. Balik ka dito Jessica, tomorrow. Balik ka dito bukas ha. Laro tayo sa aso ha. Bye-bye, Macy. Bye-bye. Ko ang ate Ibi. Kiss ate Ibi. Kiss ate. Lag lang bilaw lag. Sus, hug mo na. Smile. Smile. Bla. Uncle ay uncle. No. Uncle. Ayo. What's your choice? Diba, si Papa mo, ba di kayo magklaro? Di kayo magklaro si Papa, kaya naman siya just dark. Bye-bye, Chick. Bye-bye, Chick. Bye. Ali ate. Mil, tawagin mo, Mil. Mil, Bye-bye. tawagin mo. Bye-bye na lang, bye-bye. Bye-bye. Flying kiss. Kiss. One lang, kiss. Kiss, tapos bye-bye na. Kiss. Hala, forced! Abiyos. Bye-bye, flying kiss na lang, flying kiss. Flying kiss. Nibalik mo dako na ka. Lain. Ka. 70 to? Tuwa naman sila. Big na kayo nigbalik nimo ha. Ayo limot ang la lolo ha. Mumo. Hindi, mumo. Mabig na sa pud si Macy igbalik nimo. Maog yapon, tiguwang lang. Maog kagamay ko, tiguwang lang. Alis ka na? Uwi ka na? Gusto mo bumalik doon hindi? Ayaw? Dito ka lang? Ayaw? Gusto mo balik doon? Skype na lang kayo, Skype. Marami bang doon. Bye-bye. Hindi naman. Ano aring ka na? Pakil ka na ta? Uy, sus! Gato siya, kuhan ka pa, dog pa ba niya? Imong kuhan. Kiat ka ni gahapon? Ito ah. Oh, dito Nasuday ni wala? Uy, di na maglaro. Bye-bye. Bye-bye na Yaya. Bye-bye. Hala, babay na Yaya. Tingnan mo si Yaya. Ay, nandyan si Yaya na lang gani, Mese. Yaya! Yaya! Oh! Drama kay Kainday. Bye-bye, Missy. Bye-bye. Bye-bye. Flying kiss. Ayaw kiss ha. Flying kiss ra. Amo sa ihantod. Babay na nila. Babay na Bye boy, sama me. Tawagin mo, Mil. Kamil. Ina, babay B. Ina, babay B. Bye-bye, Din. Bye-bye, Ay, busy. Aso, gini ha. Flying kiss. Lulagoy yan. Bye-bye. Mauling din. Bye-bye. Bye-bye, Inday. Everybody. Flying kiss, babe. Uy, kasabot kag babay Inday nga di na ta magkita. Okay ra kana. Uy, hilak. Kasi gamay lang Hilak ang Inday. Gina. Bye-bye. Bye-bye natin, bye-bye. Tugo siguro. Ik? Ang artista mo, bye-bye. Kiss na may biyana. Kiss baby Ana. Okay. Kiss mo magkita ano ba na balo. Kiss baby Ana. Kiss. O di gyapon. Di gyapon mo dool. Mag-away na sila usay. Depende sa weather. Bye-bye. Tulog balik. Gina, oh, daman si mama mo sa. Ay, kasabot kag babay Inday. Wala mang hilak. Okay ra ni mo Inday di na ta magkita.
Ha? Isa lang ka-tear. Okay, ablihon siguro niya. Oo, abli. Kaya dili man siya sa kilig. Kay ang tiin manghod ni. Si Lula, siya raw sa dira lang. Ay, tita. Bye-bye! Bye-bye, bye-bye! Bye-bye! Flying kiss, flying kiss! Flying kiss ate. Mga ate, mga flying kiss. Sipa bito kayo. Ano namin? Bye-bye! Sige, sige, sige. Ate.